Aha. Aha. Ito na guys. Ayun na. Guys. Ayan na. Sinandok na. Guys. Guys, ay ring guys. Bakit guys guys. Ayun. Sana all. Tagalin mo natin itong kape. Itangag na guys. May tangag na. Kinagat na guys. Atras guys. Paron guys. Guys. Buhay na buhay pa yan. Guys. Fresh talaga. Hindi guys. Matagkati guys. Ano yan guys? Galunggong to no? Galunggong. Meron pa yan, nandun sa ilalim. Haha. Daming bangka.